Kaham, tini chini TTADC hapang bai luajijak World Indigenous Day no rwksawi chini Khumpui Rwngnok nokhlao panda parandani chini borom gwnang achukphang tei o pandao phai sokpaijak chini joto nograirokno waisa baino hambai yapharo. Tei o pandao phai sokpaijak chini kwrwng kwrwng thaini chini o hani bwsarok joto Tiprasarokno ani khakchangma tei hamjakmung yapharo. Tini belai kheno chini tongthoknani sal hinwi no mano, karon United Nations Organization, UNO bai saklaijak, tinini o 9 tarik August 1994 salni simi chwng o salno Indigenous rokni sal hinwi jehetu chwng palailai tongo. Indigenous ni orthono omo je o hani nokphang, hani malik, hani malikrokni o sal 9 August no tinini hai salo lai thangnai bisirokni haino sara prithibio jara hani nokphang tongnairok tini omo hai khai o salno celebration khlai tongo. Khe chwngbo tini Tripura hani bwsa Tiprasa hinwino chwngbo tini chini o Khumulwngo o thaio tinini o pandano chwng khlailai tongo. Sudu o salo chwng tini o program khlai paikha, hwnkhe no program paikha omo haiya. Chwng chini amchaio thangwibo tini chwng mosal rally khailainai. O hani bwsarokni tongmani thai TTAADC, jeta chwngno Bharat Sarkar Sixth Schedule hinwi swnamwi rikha, o area ni je chini ponchayat hinwi chwng je romo VC, village committee ni, o village committee ni election chongbari tabuk swk jora twi khlaijakya. 2021 jora bongni period tongmani, kintu tabuk swk jora o election khlaijakya. Aboni bagwino o hani bwsarok tongmani thai Sixth Schedule area o jagani je VC ni election khai tangwi khlaijakya. Tamni bagwi chini je odhikar, chini je songbidanik odhikar, jehetu chwngno Bharatni songbidan se o odhikar riwi tongo hwnkhe, tini tangwi chini odhikar o jagao rijakya wngwi tong. Abono wansugwi, abono chwngno dakti rinani wngthung hinwino chwng tini sanjao chini Tiprasa jotto amchaio chwng mosal rally khlai lainai. Chwng nugwi tongo, Tripura hani obostha bahai wngwi tong. Ani slai swkang kok narwknairok, chini leaders rok norokno jotono kaham khe sawi khna rikha. Chwng tamo tongmani, chwng tabuk bo jagao tongma, chwng o bortoman jugo bo obosthao sokpaikha, abo chwng kahamno nugwi tongo. Ar chwng o bortomanni hoite chini bobishoto thinango chwng bo obosthao thangnai tei bo obosthao sogwinai, aboni onuman khlainani chini bo mutamuti chwngbo tabuk sika, rwngkha, sawi mankha. Aboni bagwino chini right no, chini odhikar no mannani bagwino chwng tini Bubagrani leadership o chini Tiprasarokno mwthangnani bagwi je phan, je choba khlai tongmani, o jagao chwng bebakno thansa wngwi chini Bubagrano logi rithai kwlaio. Tini Bubagra tongmani bagwino chini TTADC haphangni bisingtwi chwng tini omo hai khe sorkari babe chini indigenous, World Indigenous Day no chwng to omo hai khe palai lai tongwi mano. Ani slai swkang chini borom gwnang EM sawi kwlangkha je borokrok nijino indigenous hinwi wansukya, a borokrok porjonto tini indigenous ni o salo borok bo tini himlaimani chwng nugwi mano chini social media ni bising twi. Belai kaham kok, norok twrwk twrwk, hai khe bo tabuk norok sika aswk phano je Tripura o chwng Tiprasa rok no indigenous hino, amo norok tini gosika, aboni bagwi norokno hambai rio. Chwng norok birodhi dolio tongo hinwi Tiprasano hamkrai khlai langliya Tiprasani hinwi chwng tini oro samalochona khainani kok ya. Tini chwng oro o kokno samani karon hwnkhe norok lerwi phano tini o kokrokno norok bujikha, amono se chwng sanani muchungo. Chini bubagrani leadership o chwng Tipra hani Tiprasarokno mwthangnani bagwi chwng Bangladeshi rokno go back hinmani rok chwng sara Tripura o chwng khlaimani chwng nukjago. Tabukbo khlailai tongo, bobishoto bo chwng teibo khlailainai. Sara Bharat borsho o Special Intensive Revision hai SIR, jeta chwng tabuk Bihar o nugwi tongo. SIR khainani bagwi bo chwng bubagra bai thangwi Delhi o Chief Election Commission bai malaiwi jebabe Bihar o SIR khlaijak kha, amtwi hai kheno chini Tripura o bo SIR khlaiwi jara illegal babe Tripura o phaiwi je vote ni odhikar naharwi tongkha, nini ani odhikar no segwi bo kwbangma sujug subida naharwi tongkha, chakri naharwi tongkha, aborokni hoite yoknani bagwi chwng bubagra bai Delhi o thangwi Chief Election Commission bai malaikha. Chief Election Commission chwng sao, oboisoi Tripura o bo SIR khlaijaknai, sudu Tripura o ya, sara Bharat borsho no SIR khlaijaknai. Karon Bangladesh ni, Pakistan ni, Myanmar ni kwbangma borok rok illegal babe Tripura o phaiwi je bongni voter I card swnam swnamwi o jaga vote proyog khlaiwi borok je beaini babe nini ani manthai no segwi nahar tongmani abo borok bo sawi mankha. Abo se chwng tabuk tamo nugwi tong Tripura o social media khulok kaino nukjago. Miya Manik Sarkar song Agartala o rally khaiwi borok SIR, Special Intensive Review ni birudde khaiwi borok kok sai tongmani chwng nugo. Norok bo nukkhuna social media o, Facebook khulok kaino sai mannai. Chini Tiprasarok tabukbo ancholik rajnoitik bodolno hamjakyarok Manik Sarkar songno logi riwi tongble miya. Tripura o SIR nangya, Tripura o SIR ni kunu proyojon kwrwi hinwi tini miya Manik Sarkar chirigwi sai tongble. A jaga o chini Tiprasa leader rokbo achukjak tongble. Tamo sanai chwng? A khetre o no chwng joto Tiprasa rokno o message no rina muchungo je phaisiri chwng tei rajnitik no torjak yawi, kwchak kwkhwrang kormo hinyawi, tabuk chini bubagrani bisingtwi chwng je thansani mari khlaiwi o ha-o Tiprasarokni je odhikar abo mannani thangwi tongo, o odhikarno mannani bagwi chwng teibo thansa khai tongkha hwnkhe chini bubagrani phanbo teibo rago, tei chini o dophabo salsa chwng sasangwi buini bwswkango chwng bachawi mannai, o kokno se chwng joto Tiprasarokno o message rinani muchungo tinini o pandani bisingtwi. Chwng tamo nukjagwi tong, je jagao chwng swrai swrai khe Tiprasa dophani bagwi chwng chiri khoklai tongo, Bangladeshi go back hin tongma jorao Tipra Motha bade tei kuno rajnoitik bodol Bangladeshi go back hinwi kuno misil meeting khlaiya, SIR ni bagwi kuno kok saya. Thanai maso chwng Amit Shah bai porjonto malai phaikha, chini je tripartite accord wngmani, Bharat Sarkar, Tripura Sarkar, tei chini Tipra Motha je accord wngmani, abo tamni bagwi implement khlaijakya wngwi tong, aboni bagwi chwng Bharat borshoni Home Minister bai chwng malai phaikha. Borok oboisoi sao, norokni je manthai, norokni je demand khlaimani, abo belai kheno jukti jukto. Abo norokno oboisoi chwng rinai. Kintu borok bo bongni rajnoitik thwngnani bagwi borok bo chesta khlaio. Jate Tiprasa rokno oroi poroi khlaiwi bubagrani thansani marino tei kisa norom ri de man, abo chesta khlaimani chwng nukjagwi tongo. Tini o jagao World Indigenous Day hini hinphano sorkari bai khe program khlaijak phaino, kubui kokno chwng ma sanai. Jeta chini borokrok, chini lukurok rajnitino hamjagwi lama koroi tongmani kokrokno chwng sayawi wngya. Karon chwng borokno ma sininai. Kaham kheno chwng nugwi tongo, je jagao chini lukurok niji dopha hamna bagwi chwng nugwi tongble bahai khe chwng samung khlai tong. Chini borom gwnang David Murasing chwngno Delhi o himwi thang tongble. Aborokno chajakya wngwi bo kwbangma borok kwbangma kok sanai tongo. Nwng muchung kha hwnkhe Tiprasa dophano mwthangnani bagwi nwngbo yapri sedi, bo lama twi thangkha hwnkhe chini Tiprasa dopha mwthangjak sinai. O hani bwsa indigenous peoples rok bo lama twi thangkha hwnkhe chwng mwthangjaknai. Abo chwng jottono tabuk social media nijini baithangni brand wansugwi chwng jottono sawi man tongo. Chwng bo lama twi hamchinai, chwng bo lama twi thangkha hwnkhe Tiprasarok o hao banchinai, abo chwng kaham khaino sawi mankha tabuk. Ekmatro lama chini bubagra. Bubagrani bisingtwi chwng Tripura hao phainai salo chwng Tripura hao salsa o Tiprasarokni, o hani bwsarokni, indigenous peoples rokni odhikar manthai Bharatni Songbidan twi chwng naharnaino naharnai. Abo se chini wansukmung tongna nangnai takhurok bukhurok. Chwng tini haino jesatwi kisa sorkari sujog subida mannani bagwi, sep sap mannani bagwi, chakri mannani bagwi chwng lam korowi tongwi wngya. Chwng kaham lama, je lama twi chwng phiyokjaknai, a lamao se chwng ma himlainai, abo chwng norok jotono koinani muchungo. Chwng tini o panda paimani yagulo, chwng joto janjani area o thangwi, janjani amchaio thangwi, chini moshal rally khailainai, jate chini Bharatni Songbidanni bisingtwi, chwng je VC election khaiya wngwi tongmani, chwng je chini odhikar VC ni bisingtwi chwng je manna thangwi tongmani, chini je fund rok allocation wngya wngwi tongo, abono chwng kaham khai, thansa khai, tini rally ni pore teibo fighting khaina nangkhai, teibo choba khaina nangkhai, chwng teibo choba kotor khlainai takhurok bukhurok. Norok jottono ready tongbaidi, chwng jotto chini manthai sokthaini bagwi chwng sak sakno independently babe chini dophani bagwi chwng oboisoi choba khlai lainai. Amsuk nwng situng, chwng tini o jagao omo hai khai chini Indigenous Day o je chwng phailaimani, omo hai sal phainai bisio bo teibo phainai, kintu chwng o salrokno chwng omo hai kheno celebration khaina nango, jate chini je chummani rok, kanmani, chini rwchapmung, mwsamung, chini kwbangma tapmung, lokmung, jeta chini borom gwnang MLA je sai thangkha, chwng aborokno jotono rokha khainani. Ao, nogo kanwi chumui tongbo do rokha wng bwle. Abo hinwi mano, kintu omoya chwng saimana nangnai, thansa khai je program khaimani, je thansa khai gathering khaiwi, chwng je misil khlailaimani, aboni importance, aboni gurutto bwswk, abo chwng bujinani nangnai. Jotto kaham kwrwng tongbaidi, chini bubagrano chwng logi rinani ready tongbaidi, bwkha khulogwi chini dophano phiyoktani norok bebakno agugwi phaiyano hinwino ani kisisa kok narwkno orono paikha. Tiprasa dopha ayuk lokthung, jotono khulumbaikha. Belai belai kheno hambai chini Honorable Minister no. Phaidi chwng hwnkhe. Chini ha, chini hathai, chini twima, chini bolong. Jotonino kaisa kothoma tongo. Borom kuchuk wngjaknai kothoma, halok kiphilmani kothoma, chini kothoma. Chwng hani bwsarokni kothoma. Chwngno mung kwbangma bai ringjak phano, chini kok, chini chamung, chini ter, joto o pherlaimung tongmani ulobo chwngno tamo thansa khai toni hinkhe chini sinimung. Chwng joto wngkha o hani bwsa. Hayung rwk hani bwsarokni salno rwgwi TTAADC chini hukumu mukumu, chini laibumani goron tei chini sinimungno khati narwknani tei hamyani yakni kati rwnani swmai tang phiro. Jotono hayung rwk hani bwsarokni salni hamjakma tei chibai yapharo.